Цундела нехан хӀуманна тӀаьхьаваьлла ца лелаш, нехан гӀалатлонаш, нехан сакхталлаш лехьош ца лелаш, хьайн сакхталлаш хьажа, хьайн гӀалатлонаш нисъе, хьо и нисло, хьайца бала кхача боху хьоьга Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И бу цу хьадисан чулацам. Хьо хьайн хӀуманна, хьайн гӀалатлонна тӀаьхьаваьлла лелаш, хьайн гӀалатлонца бала кхочуш хьо лелаш вале, хьо нехачуьнга хьежаш хьо лара а вийр вацара. Хьо хьайнаш диц а до, я нехачуьнга тӀаьхьаваьлла лела. Стаг дӀа а хӀоьттина, цхьа нах буьйцуш вуй, стаг дӀа а хӀоьттина, хьайнех иштта вуй, минех вуьшта вуй, хӀара аьлли, вукхо кхин аьлли бохуш, нах буьйцуш стаг вуй, хаа ду хьуна и стаг, цу стагехьа и гӀалатлонаш йолуш юй. И дуьйцуш вацахьара, и кхечанаш дуьйцуш волахь, шечуьнга хьош вац иза. Шечуьнга хьош воцу цундела неханаш дийца аьтту баьлла цунна, хан карайо цунна. А шена шечаьрга хьош волчунна, цуьнан дийца юьхь ма ца хуьлу неханаш дийца. Шегахь шорта долуш дуй хаьа цунна. И ша нахана дуьйцуш дерг, иза а цхьаьна шегахь долуш дуй хаьа цунна. Цуьнан галдойла шегахь долуш дуй хаьа цунна. ТӀаккха шегахь долуш долу хӀума нехан муха дуьйцур ду ша олий, цкъа шениг нисдан гӀерташ хуьлу иза. Неханиг дийца шена дагадеъча, цкъа сайниг нис а дина дуьйцур ду ас бохуша, садетташ хуьлу иза. Иштта иза садетташ къийлалуш Ӏаш ши хьакха и неханиг дийца меттиг ца болуш ле иза. Динан дахарехь шегахь карадо цунна, муьлххачунна а карадо уьш. Амма шечуьнга ца хьош верг вуй, цуьнан карош ду уьш нехан деш. Шечуьнга ца хьошчунна нехан деш карадо. А шечуьнга хьош волчунна нехан деш цуьнан га ца го, нехачаьрга хьежа цуьнан меттиг ца болу, хӀунда аьлча шенаш дукха ду цуьнан. Дийно сарралц шегара довлуш деш дукха ду цуьнан, и нехачаьрга хьежа аьтто ца болу цунна, меттиг ца болу цунна. Хан ца карайо цунна. Шегахь деш дӀадаха ца лара ву, шегахь долчеран тоба дина юхавала ца лара ву, шегарниг нисделла валлуш а вац иза. ТӀаккха нехачун е хан ца хуьлу цунна. И боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нах Ӏадбита, нахана тӀаьхьаваьлла ма лела. Адам гӀалат долуш хуьлу, гал долуш хуьлу, хьер долуш хуьлу, цуьнгара даьлла долуш, цу хӀуманна тӀаьхьавалий ма лела хьо нахана. Неханаш Ӏаддита, хьайчаьрга хьажа, хьайнаш нисдий ахь боху. Неханчарна тӀаьхьаваьлла лелаш, неханаш нах буьйцуш, царна гӀийбаташ деш, бухӀтанаш деш, ва зударий санна и мотт эладита лелош. Хьо лелачул а, хьо хьайчунна тӀаьхьаваьлла, хьайчаьрга хьо хьош хилча, хӀора иштта шечуьнга хьош хилча, тӀаккха дӀа ма нисло иза дерриге. Хьо хьайн юххерчун долу гӀалатло дуьйцуш ца лелаш, хьайн гӀалатло хьо нисдеш хилчахьана, цо иштта нисдичахьана, вуьшта аьлча, вай хӀораммо кху хьадисо бохург, пайхамар бохург, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массарна а веана ма ву вайн, стегаршна а, зударшна а, вуй иман. ТӀаккха массара дац цо бохург кхочушдан дезаш. ТӀаккха делахь, массара а и бохург кхочушдича, тӀаккха цхьа а кхечунна тӀаьхьаваьлла лела эшаш ца хуьлу. Цхьа а хӀора шена тӀехь болх беш хуьлу. А неханиг дийцаро и нах нис ма ца бо. А неханиг дийцаро и нах нис ца бо. А неханиг даржадаро, неханиг нахала даккхаро и нах нис ца бо. Баха мелхо гал боху. Амма хьо и неханчун тӀаьхьаваьлла лелачул а, ахь цуьлле хьайчун тӀехь ахь болх бича, хӀораммо иштта шечун тӀехь болх бича, шегара гӀалатло дӀаяккха яьлча и хилча, тӀаккха хир дара нисвалар. ТӀаккха хӀоранна нисваларна тӀе ван хан, тӀаккха карор яра цунна. Хан карор яра, и нисвала некъ а карор бара цунна, ша-ша нисвала. А хӀинца хан ца хуьлу стага, шечун, шен гӀалатло дӀаяккха, шен гӀалатло тӀехь болх бан. ХӀунда и нехачун тӀаьхьаваьлла лелаш ву. И хӀума, и нехан хӀуманаш дуьйцуш лелар, и зударшкахь далахь ирча хӀума, иза къане долуш, и даккхий къане юкъадоьдуш хӀума и далахь а, стегаршкахь хилча гуттар а ирча ду иза. Зударий санна мотт эладита эцна стегале лелча. Дочо хӀара диний, вукхо кхин диний, хӀокхахь хӀокхунна хӀара хилли, вукхунна кхин хилли бохуша, зударий санна мотт эладита эцна лелар, и стегехь хилча гуттар а ирча хуьлу. И вай хӀинца ма-дийццара, стаг зударех тарвалар юкъадоьду и хӀума. Хьо декъа гӀийбат дина, я мотт эладита дина бохуш долу къа хьарчийна а ца Ӏаш, хьо зударех тарвалар бохуш дерг а юкъадоьду хьан, и къа а юкъадоьду хьуна. Цу къа юкъахь дакъа хуьлу хьан, ахь и хӀума лелош хилча. ХӀунда аьлча зударий амал ю иза. И зударех хилча нийса ду, мегаш ду бохург дац, и зударшкахь а ду иза ирча, мегаш доцуш, доккхий къа, хьарам дерг а, амма стагехь хилча тӀаккха гуттар а чӀогӀа ду иза. Вуьшта зударий амал ю иза, и амал саго лелийча, тӀаккха цу стагехь а, цуьнан стагал йовш а хуьлу иза. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьоьга нехан хӀума Ӏаддитан боху. Хьайн гӀуллакхе хьажа. Хьайн гӀалатло нисъе боху. Хьайгара долуш долу Ӏеса хӀума дӀадаккха боху. Хьайгара долуш долу хӀума галдаьлларг иза тоде боху. ДогӀу нах ца буьйцуш, нахехь хӀара дуй, кхин дуй бохуш, нехачуьнга ма хьежа боху. Хьайн уллерачуьнгахь долу гӀалатло. Цуьнгахь и гӀалатло хиларе ма хьежа, хьоьгахь иза гӀалатло хила там бу, иза яцахь цуьнан йоккханиг хила там бу хьоьгахь. Хила там бац, йолуш ю иза. Иза йолуш ю, хӀунда аьлча хьо и неханиг хьо дуьйцуш валахь, хьо нехан хӀуманна тӀаьхьаваьлла валахь, и цхьа гӀалатло тоьаш ю хьуна, кхин хӀун оьшу хьуна? Кхин гӀалатло, кхин керла гӀалатло оьшуш доцуша, и гӀалатло хьоьгахь йолуш ю хӀинца. Хьо нехачунна тӀаьхьаваьллехь. Цундела и ду бусулба стаг лардан дезаш дерг. Бусулба стаг къаьсттина лардан дезаш ду иза. Дуй, Хьаким? На? Ду. Ларам зудчо дан дезаш ду, массара лардан дезаш ду. Делахь зудчу стагехь и хилча гуттар а ирча ду иза. Нехан хӀуманна тӀаьхьаваьлла лелар, нехан гӀалатлонаш йийцар, нах бийцар, нахана гӀийбаташ дар, бухӀтанаш дар, мотт эладита леладар, эладиташ дийцар. Иштта кхидӀа. Нехан сакхтана тӀаьхьаваьлла лелар. Цундела нехачунна ахь са ма гатде, наха динчух хьоьга хоттур дац Дала. Хьоьга ахь динчух хоттур ду. И мел Ӏеса леллехь, и мел хьераваьлла леллехь, цуьнгара хӀун а даьллехь, иза хьоьга хоттур дац. Хьоьга хоттур дерг, хьо и вуьйцуш леллехь, и хоттур ду хьоьга. Хьо цу сакхтана тӀаьхьаваьлла, цуьнгара хӀун долу те бохуш хьо леллехь, и хоттур ду хьоьга. Хьо цуьнан телефон чохь воьдуш, цуьнан хӀун ду те цуьнан телефон чохь бохуш къайлаха леллехь, и хоттур ду хьоьга. Хьо цуьнан хӀун хир ду кхидӀа? Цуьнга яздочуьнга, цуьнга тухуш йолу телефон ларъеш, иштта кхидӀа цо яздина йолу СМС-шка ладоьгӀуш хьо леллехь, и хоттур ду хьоьга. Хьан куьйгалла доцуш йолчу меттехь дерг ду иза. А вуьшта хьан нехан хӀуманна царний гӀуллакх хила дезаш дац, нехан хӀуманна тӀаьхьаваьлла лела везаш вац хьо. Хьайгахь долуш долу гӀалатлоне хьаьжчхьана, и лардичхьана, хьуна нехачунна тӀаьхьаваьлла лела хан хьуна тоьар а яц. Я нехачарна, нехан гӀалатлонаш дийца хьан юьхь а хир яц, хьайгахь уьш долуш хилча, я царел даккхийдеш долуш хилча. И ду. ТӀаккха кху хьадисо юха а вайна Ӏамош дерг хӀун ду? Нахацал юкъаметтиг ю. Хьайн гӀуллакхана, хьайн гӀуллакхе, хьайгахь долчу хӀуманга хьажа боху хьоьга, нах Ӏадбита. Нахана тӀаьхьаваьлла ма лела боху. Нехан сакхталш, нехан гӀалатлонаш ма лела боху. Нахацал юкъаметтиг яц и тӀаккха. И нахацал юкъаметтиг нийса хилар, и дара-кх и бусулба дин. И нахацал юкъаметтиг ахьа ларъяр, бусулба динна, ахьа ламаз, марха, я хьо Къуръан Ӏамо вар, ас тӀехь чекхдолуш дацара, и бусулба динна нахаца ахьа лелош йолу юкъаметтиг, и дара-кх и дин. И бусулба динна нахаца хьо муха хила везаш ву, хӀора ахь боккхуш болчу когехь. Бес-бесара вайна дех хьадогӀуш долчу хьадисашкахьа вайн билгал ма-даллара. ХӀора бес-бесара хӀуманаш дуьйцу вайна хӀора хьадисо, ас бес-бесара хьолашкахьа вайн билгал доккхуш дерг, нахаца хьо муха хила везаш ву, хӀокхахь, аццехь, чохь, арахь, маттаца, гӀодарца, бӀаьрсаца, олуш долу дашаца, хьажарца, ва дуьхьал кхетча вистхиларца, иштта дех дӀа вайна хьадогӀуш долу. И дерриге, ас дерриге юкъахь дуьйцуш дерг, нахаца юкъаметтиг ю, тӀаккха и ду-кх и бусулба дин.